kogukonna, sealhulgas Andla lähistel elanud ja siia kanti maetud, siis põliselanike järglane. Nii et selline. Ja ma mõtlesin, et mõista, miks ja tõesti tegutsen siis Sipelgal oktoobrist 2018 intensiivselt, siis kui ma võtsin õpetaja Tõnu Linnasmäega ühendust ja süda ei andnud enam rahu, tundsin, et see võssa kasvav ja võsas olnud ja no ikka päris kaunis kehvas seisus minu enda jaoks olnud Sipelga vana väärikas kalmistu vajab abikätt, sest öelda, et õpetaja Tõnu Linnasmäe tehke 5,75 hektarit kalmistut korda lisaks oma tööle, see on ju absurdne. Et kuskilt kogukonnast pidi see tulema ja tegelikult ma enda tutvustuseks, ma ei tea, kas ma tohin seda aega võtta nii palju, aga järsku ma tohin lugeda ühe luuletuse, mille ma luuletasin 2 nädalat tagasi. Selle päeva lõpuks, kui ma olin üksinda päev läbi töötanud Sipelga. See on ikka luuletuse esietendus või? Jah, no, ma lubasin väljatrüki õpetajale anda. Ehk ta mõistab mind siis natuke paremini. Et jälg ehk mis jääb minust. Kulgen vaikselt elurada, päevades saab pikk jada. Aastad kiiremalt veel lähevad, kiirelt mööduvad mu päevad. Mõte möödunule lendab, tunnen muutust iseendas. Varem mõtisklesin kuhu eluteel ma lähen. Aastaid kogunenud mul 10, kogenud palju helgeid tundeid. Lapsed 3 on kasvanud suureks, lapselapsed nüüd on hooleks. Tööd on tehtud mitmel rindel, üks on kaljukindlalt kindel. Teinud olen ainult seda, mida tähtsaks pidanud süda. Elu teinud on mitu pööret, sest et olen tundnud tõmmet, seada elus uued sigid, kuhu süda minna käskinud. Nõnda elasin ma linnas, õppima vist teenid sinna. Koduseks ei saanud see iial, tundsin tõmmet koju, siia. Minu paradiis on metsas, loodusrüppes kodupaigas. Käisin linnas, tagasi nüüd metsas, minu otsirännakud on otsas. Viitna mets on kõigeks õige, kaasakindel tugi kõiges. See on väärtus hindamatu, ehk vaid väldin tänamatust. Elutöö on viinud koju, ikka lapsepõlve koju. Kodu siin on andnud tiivad, jalad edasi nüüd viivad. Kasvust jälg võiks jääda maha, lapsed mõelda veel ei taha. Elukiirus sunnib tagant, veel ei saa nad võtta vabalt. Minul seda sundi pole, tean, mis tahan, teengi kohe. Tahan tunda väärtust kõiges, siis vaid tunnen, teod on õiged. Tunnen sundi teha asju, millest märk võiks jääda minust, et kord lapselaps võiks öelda, mummi tegudest võiks mõelda. Jalad viisid kalmuaeda, esmalt, et vaid ringi kaeda, leida üles kallid kalmud, teha korda, mõelda olnust. Sellest kõigest suur sai algus, kasvas välja tegu, talgud. Partnerid ja pere tulid appi, tegu kasvas äkki. Üksi kõike teha ei saa jõuda, samas appi, kedagi ei saa ka nõuda. Tulevad vaid need, kes tunnevad, et tegu seob neid. Nüüd mind leida võib sealt tihti, vahel hulgakesi, vahel üksi. Isetult teen korda võõraid haudu, kasvan ise selle kaudu. Viia edasi, mis tehtud, hoida endas kalliks peetud. Anda väike panus endast, nii just kõnelda võiks endast. Olen üks vaid paljust, samas kõnelda võin paljult. Mitte sõnaga, vaid teoga, oma elujälje looga. Tehtu eest ma tänan loojat, süda tänust läheb soojaks. Pärandiks mul antud palju, esivanematelt saanud kui kalju. Tahaks kõndida veel radu, jõuda õhtuks ikka koju. Õnne kogeda veel palju, vürtsiks elus ka veel nalju. Kas siis jälg jääb maha minust, küsimusse kerkib minus. Hinnagu saab anda keegi, kes näeb kõrvalt, tunneb teedki. Nõnda küsimusse kaigub, kas siis jälg saab jääda minust. Küsimus, see minus vaibub, jälg jääb, kuid mis minust. Et tegelikult natuke ehk saite aimu, kuhu need mõtted mind on viinud ja kuhu teod on viinud. Et nädal tagasi reedel töötasin üksi, 90. talgupäev oli see meie pärandioide liikmetele ja kogudusega koos on neid talgud loendamatult tehtud. Ma mäletan, üks esimesi ühiseid kogudusega oli 2018. aastal juhatuse tolleaegse kiriku juhatuse tolleaegse esimehe Meelise Pasetalu peremehe sünnipäeval. Ilm oli lörtsine ja kole,
ja Meelis tuli, ütles, no talgur tuleb tulla, eks me siis õhtul peame seda sünnipäeva. Et see jäi mulle nagu väga meelde, et Meelis tuli oma sünnipäeval sellised, et see näitab, et kellel on süda seal midagi tegemas, siis sellele ei loe see. Tegelikult hästi lühidalt öeldes. Me oleme jõudnud nüüd Sipelgal teha, nagu ma ütlesin, 90 talgupäeva, kus on meie liikmeid olnud. Et septembrikuus tegime 4 talgupäeva, oli 6 liikmega, oli 5 liikmega, 4 ja lõpuks mina üksinda. Et oleme jõudnud nüüd selleni, et paaris nurgas õpetaja käis ka paar nädalat tagasi, kui meil oli see kohvikomisjon projekti hindamas ja järelvaatamas. Et tegelikult tagumine parempoolne nurk on juba 20 millegiga mändi istutatud siseserva. Tagumine serv peaaegu 3 ulatuses on 400 meetriga siseservas kõik männid istutatud, et tekib nagu uus raam ja üle aia on puhas, võsa ei ole. Et see on nagu korduvalt tehtud ja me tahame 2 nurka jätta nüüd võsalapid. Vasakusse tahanurka me jätame kohe sellise ümberringi liigeldava koha. Kui seal on riste, siis nende ümbruse teeme korda ja väikse raja sinna. Et milline see oli? Et milline on olnud? Et kui ajalehe artikkel 100. Kalminstu aastapäevaks, see oli siis enne 40. aastat Eesti kirikulehes oli artikkel, mida me Tõnuga oleme ka jaganud, et sellel kalmistulligi 100-aastasel on tagumisest nurgast läbimatuid kohti ja pimedaid kohti, kuhu lapsed ei taha nagu keegi minnagi. No mina olen endale öelnud, et kui Jumal tervist annab, siis tahaks näha ikka enne 200. seda aastapäeva, et seal ei ole ühtegi läbimatut kohta ja et me suudame selle kalmistu väärikaks teha. Et oleme alustanud nüüd esimeste nagu ristide, mallvaluristidega, profirooste surmaga juba ületöötlemisega, kus enam ei ole mingit sammalt ega kõdu ega sodi. Ja järgmiseks kevadeks on nii palju ütlen, et kes jaanipäeval käis ja siin on ka inimesi meie hulgas, kes said käia, siis rõõm oli, et me saime kohaliku omalgatuse programmist Järvamaalt raha ja meil on Sipelga kalmistul nüüd lisaks eelmisel aastal põhjalikult korda tehtud seal puhkavad Friedrich Adolf ja Caroline von Dellingsauseni siis hauaplatsile on mälestuspink 3 teada saadud kalmistu vahile. Ja kõik on teada saadud ainult kogukonna esindajate kaudu need nimed ja nende teod ja juba ka eluloo kirjeldused natuke tänaseks olemas. Ja siis on meil uus ennistatud vana mõtte järgi kalmistu värav ja meil on välikantsel, mis kunagi oli siis peaaegu puit polnudki seal vasakul keskel, ütleme parempoolses servas. Koht on teada, vanemad kalmistukülastajad on mitu tükki mulle nüüd näidanud ja rääkinud, kuidas see täpselt oli ja kuidas esimesel Eesti ajal üks mees rääkis, kuidas tema oli laps, kuidas siis kõik välja nägi ja mis oli. Nii et on see kantsel siis sarnase mõttega, ta ei ole ju identne, aga on siis Joonas Leego, kes on juba viimase 5 aasta sees juba teise siis sellise välikantsli altari teinud, et teine on siis selle sama Sipelgal puhkava Friedrich Adolf von Dellingsauseni poolt antud Hulja mõisast maatüki, kalmistu maatükil siis Kadrina lähedal Uljamänniku vanal kalmistu, mis on veidi Rakvere poole Kadrinast sealt paremale. Esimene korralikum selline asfaltteots paremale kui Rakvere poole Kadrinast ringilt sõita. Et vot selline on siis hetkeseis ja nüüd me oleme jõudnud, me istusime 6 aega tagasi või siis MTÜ Pärandihoidja juhatusega. Meil on 3 põlvkonnast siis juhatuses minuvanune, vanem ja noorem juhatuse liikmed ja me oleme jõudnud selleni, et 2 järgmist projekti Sipelgal saaks olema ja 1 on otseselt seotud mälestustega. Et me kavatseme siis uue kohaliku omalgatuse programmi projekti teha järgmisel kevadel. Ma loodan, et kogudus, õpetaja ja juhatus annab selleks loa, et Sirje Kuusik võiks veel 1 volituse saada ja 1 projekti kirjutada. Ja. Et kultuuriväärtusega siis 10 keerulisemat, mis ei ole lihtsalt, et malmvalu teeme ise talgu korras, peitsime üle, värvime üle. Seda me kavatseme 10 tähistega juba järgmise aasta kevadeks teha. Aga on olemas sellised tähised, millel on kohaliku sepa kultuuriväärtus ehk see on eriline rist. On 1860 millestki ajastust, see on ju ikka päris ammu tagasi.
ja oleme nüüd, võib-olla see on korruptsioon, ma ei tea, öelge mulle kohe tagasisidet, et meie poeg on Ehis Sepp, kes nüüd taotleb ka muinsuskaitse litsentsi ja on nende seniste töödega saanud muinsuskaitselt hinnangu positiivse. Et Kristjan on võtnud nüüd ka südameasjaks, ma ei tea, kas see on geenides või tunneb ta kohustust poes, ma ei oska teile vastata. Igatahes Kristjan ütles, et tee sina seal Sipelgal ring ära, tähista, pane sildid ja postid, ma tulen siis Sipelgale, vaatan üle, vaatan, kui palju raha nõuab, et me ei lähe filigraansuseni, et kui mingi asi on ära tulnud, siis võib-olla me mõnele asjale jätamegi selle ära tulnud koha, sest me ei saa ju kopiprojekti mingiks paisutada, ma ei tea millegekski. Aga kui me saame korda teha erineva käekirjaga, erineva malvkalu, kus on kohe templid peal, malvvalutehased, kes siinkandis on olnud erinevad, et see on ju kõik selline pärand. Et võt selline kümmekonna erilisema sepis kultuuritähese korda tegemine Sipelga kalmistul. Ja ma panen sinna kalmistu väravale enne jõulu, kindlasti inimesi käib rohkem. Et panen sinna ka, et võib ka teha ise ettepaneku, kui keegi kalmistul, kellel on vana tähis ja ütleb, et kuulge, ma ei jõua korda seda teha, et tulge vaadake minu tähist ka. Järsku saaks sinna taastatavate hulka. Ja mõte oli meil sedasi, et igast kalmistu nurgast oleks midagi. Mitte niimoodi, et me võtame peatänava äärest või ma ei tea, altari ligidalt või selle kantsli ligidalt. Et me tahaks nagu, ja mis mõte sellel on, esiteks säilitada kultuuripärandit, teiseks me tahame ikkagi ja Kristjani unistustes on ka, et see Sipelga kalmistu võiks olla, tänu Kaile on nüüd need Järva kirikute päevad ja need kalmistu ringkäigud siin Amblas ja Sipelgal said teoks. Ma loodan, et ka järgmine aasta, sest sellel aastal mina olin see Sipelga ringkäigu teostaja ja ma ei uskunud oma silmi, kui tuldi Viimsist ja kaugemaltki ja 50 umbes inimest tuli kohale. Huvi oli väga suur ja mina õhkasin siis selle teise projekti mõtte õhku ka seal, kui me lõpuks seisime üheskoos, tuldi pärast minuga rääkima, et me tahaksime anda välja MTÜ Pärandihoidjaga trükise Sipelga kalmistu lugu ja perede lood ja punkt ja pärandihoidjad. Et miks me seda ja kes need pärandihoidjad seal Sipelgaga seoses on olnud, mismoodi ja kuidas, sest tegelikult pärandihoidjad on kõik need, kes on tulnud minu juurde või kes on nõustunud minuga rääkima sellest pärandist. See on suuline pärand, mis jääkski olemata, kui seda keegi teeks. Ja täna me olemegi selleks, et koguda seda pärandit ja kuna mina olen ettevõtluskonsultant, projektiinimene, hakkan just ühte rahvusvahelist suurt projekti ette valmistama, siis see südameasi on ikka see, et liider või mingist muust programmist 2 juhatusel sellised käsulauad. 2 aasta jooksul tuleb taodelda kuskilt raha. Senimaani tuleb korjata Sirje Kuusiku juhtimisel pärandihoidja liikmete poolt kultuuripärandit, kogu Sipelgaga seonduvat infot, nii palju, kui me seda suudame. Ja siis me oleme nagu seda, ma arvan, et seda ajavahet praegusest edaspidi me vajamegi selleks, et seda pärandit veel korjata, käia inimeste juures. Mul on üks nimekiri 10 korda inimest intervjueerida, kellest mulle on teada antud, et ma püüan selle teostada ja uusi leida. Me oleme juba kohtunud teiegagi. Suur tänu, et ma sain jälle teada palju asju, kas või see, et teie vanemad on olnud Sipelga kalmistul matmis nende talituste läbiviijad. Et muusika ja kõik see ärasaatmine, et lisaks kirikuõpetajale, et väga huvitav oli teada saada, et oli selline konkreetne paar, kes sellega tegeles. Et selline lühidalt ongi minu jutt ja mina paneks siin suu kinni ja ma püüan kirja panna ja kui Kai salvestab, siis olekski vaja mälestuste juurde minna. Et kas me nüüd räägime Sipelga mälestustest või kuidas sa Kai tahad, et... Ei, ma ei tea, ma lihtsalt mõtlen, kas keegi on praegu kohe tahaks midagi seoses Sipelgaga äkki öelda või mõelda või? Mina tahan küll öelda. Ma olen kõigepealt väga tänulik, et Sipelga kalmistu ja meil on antud selline inimene nagu Sirje Kuusik. Sellise tahtejõuga, sellise energiaga. Üks kogudus on aastakümneid selle Sipelga kalmistu eest ka hoolitsenud.
ja me oleme seal teinud talgupäevi. Üks suuremaid on talgupäevi, mis nüüd on välja kujunenud, on 1. mai. Aga ja seal on olnud küll õpilasmalevad, on saanud tööd teha, võsa kokku korjata. Küll seal on majandimehed omal ajal veel, kui oli nõukogude aeg, on seda võsaga niitnud. Aga selle võsaga on selline probleem, et seda peab iga aasta üle käima. Kui ta jääb 2-3 aastat niitmata, siis ta on samasugune. Või on selle ühe vitsakese asemel on 3-4 vitsa juba kasvamas. Et see, ma olen võrrelnud, on nagu mitme peaga lohe, mida pidevalt tuleb hooldada. Ja see on olnud nagu meie see probleem ka ennem kogudusel, et me ei ole iga aasta ei ole suutnud seda ala 5 hektarit, mis seal on, üle trimmerdada, üle käia. Ja meil on nüüd lõpmata suur abi ja ma ei teagi, kes nüüd, kellel õieti abiks on siin, et kas nüüd Pärandihoidja MTÜ ja Serje Kuusik on kogudusele abiks või on võib-olla rohkem niimoodi, et me oleme siis mõnevõrra nagu pärandihoidjale abiks, aga see ei olegi oluline, kõige olulisem. Vaid kõige olulisem on see, et see kalmistu, Sipelga kalmistu on saanud ja on lootus, et saab veel parema väljanägemise. Ja et üldse nagu siukene asi rohkem teadvustub ka siitkandi inimestele ja ümbruskonna ja kogukonna inimestele, et Sipelga kalmistu on üldse olemas. Siin Valdek Berendsenile ja mõnele teisele ei pea sellest rääkima, aga on palju inimesi, ka nooremaid inimesi, oi, et jah, olen Amblas küll, aga ega ma Sipelgal pole käinud, ei tea, mis see on, mis seal on, mis kalmistu see on. Et see on juba tänuväärt asi, et kalmistu kui selline rohkem teadvustab ja meie Sipelga kalmistu ka. Ja mis on olnud ju enam kui 100 jooksul ju siit Ambla kihelkonna rahvani, Ambla, Lehtse, Tapa ja veel Jäneda ja põhiline matmispaik. Enne kui seda Ambla kalmistut siin laiendati, enne teist ilma seda ja siis peale nüüd viimast seda hakati rohkem matma juba siia siis Amblasse. Aga ka Sipelgal toimuvad ikka mõned matused. Ja see on üks lõpmata tänuväärt ja suur asi, et see kalmistu kui selline teadvustub ja et see saab ka parema väljanägemise. Siinkohal muidugi me oleme tänulikud ka Tellingshausenitele, von Tellingshausenitele, kes tulid siiamaile juba minuga ühendust võtma 24 aastat tagasi, aastal 99. Ja Sipelga kalmistu kellatorni ja kabeli esimene siukene põhilisem remondikuur saigi läbi viidud aastal 2000. Kellatorn sai uue katuse peale, kabel sai uue katuse peale, kabel sai ka uue põranda, mis oli samuti läbi, oli omadega. Ja siis ka see Tellingshausenite matmispaik, mis seal Sipelgal on, et see metallhaed nende matmispaiga ümber oli ka katki lagunenud. See sai siis jõukohaselt ja võimaluste kohaselt ka parandatud ja taastatud. Aga nüüd seal on aeg edasi läinud. Ja siis oli see nüüd eelmine kevad talvel kukkus sinna suur puu peale ja lõhkus selle metalliaia piirde sealt kõvasti ära. Ja need Tellingshausenid veel, Kristof ja Toomas
sain endaga ühendust võtta ja nemad siis finantseerisid, nii et nende esivanematega, see on nüüd 5. põlvkond tagasi. poja. Ja Friedrich Adolf ja siis Katariina oli see oli kas. Karoliine, vabandust, jah. Et see on nüüd lausa eeskujulikult on korda saanud tehtud ja väga ilus. Seal on väga kena metallpiire, mille proua Sirje Kuusiku poeg Kristjan on teinud ja Sirje Kuusik on selle haua sees kõik väga ilusti kaunistanud. Mul ainult praegu kuulates Sirje juttu tuli see soov ja mõte, et paluda sulle tugevat tervist ja pikki eluaastaid. Et Sipelga kalmistu taanda arengut ei näeks, et praegu on asi liikunud ülesmäge ja paremuse suunas. Et eks see paneb meie südamele ka teatud kohustuse ikkagi niimoodi, et jätkata jõudu ja võimalust mööda ka selle kalmistu eest hoolitsemist. Aga koguduse põhijõud läheb siia Ambla kalmistu peale, et selles suhtes lõpmata suur tänu ja Sirje Kuusikule ja pärandihoidjale selle Sipelgaga tegelemise eest. Üks mõte välja ütlemata, mis tuli tegelikult selle 9. juuli retkel, kui need 50 inimest, et enne seda on juba ka minu juurde tuldud, et ma ütlesin, et mõned inimesed lähevad ringkäigule ja me peame siia maetud, me oleme otsima, me ei leidnud, mõned ei leidnud, mõni tuleb, ütleb, just õega tegime tööd ja üks naine tuli õe juurde, me leidsime Arula ülesse. Nad olid, teate, nagu oleks mingi loteriivõidu saanud seal Sipelgal. Ja need inimesed, kes ei leidnud, 2 peret tuli 9. juulil minu juurde, ütles, me ei leidnud. Üks ütles, et vanaema maeti seal enne Tellingshausenit paremale, oli teine maailmasõda, pommid lendasid. Me matsime ta ära, risti ei saanud kuskilt plaati, nimesilti ei ole. Aga peale sõda mina läksin õppima ja ma ei teagi, kus see haud on. Ma ei suuda tuvastada, kus see haud on. Ja vot selliste inimeste peale mina marssisin koju ja hakkasin pojale rääkima ikka sellele Kristjan Kuusikule, et kuule, et sa töötad selle Jüri Kivimraidur, Ambla Kiiraidur Jüriga, et võtke Jüriga, kui te kokku saate, et istuge maha ja mõelge, et tegelikult oleks ka nendele inimestele lahendus, kui meil Sipelgal seal sisevasak peale sisse väravast, torniväravast, kellaväravast minnekut on vasakul pool ilus väike platsike, kus ei ole otseselt haudu kohe esimene, et midagi nihutama ära ei pea. Ja seal võiks olla üks mälestamise koht, mis oleks ühtlasi ka istepingiks ja kus oleks läbi mõeldud, et ilmastikukindel, kivi on väga ilmastikukindel materjal, aga seal peaks olema ka küünla panemise võimalus. Et need inimesed saaksid tulla sinna ja võib-olla saaks ka kuskile mingi tahvli teha, kuhu saaks kas või siis nimed kirjutada kas või lihtsamal moel, keda mälestatud on, keda teatakse kindlalt, et kas või selline ajutine tahvel teha ja pärast mõelda stabiilsema tahvli üle, et need nimed saaks ka kuidagi kirja. Et vot selline mõte tuli, et sellist asja Sipelgale teha. See mälestamise koht on hea mõte ja oli võimalus omal ajal Rootsis käia 90. aastate algul. Siis viidi meid seal ka kalmistutele, mille keskel oli selline küngas, Muru küngas, kuhu seal oli juba palju neid tuhastamisi, kuhu siis pandi seda inimeste tuhka, kes ei soovinud hauaplatsi ja kus pole olnud omakseid hooldajaid. Ja seal ligidal oli tihtipeale veel mingi oja ja seal oli siis isteping ja lillede jaoks koht, kuhu panna ja küünalde jaoks, et minnes lund selline mälestamise paiku. Aga kui oleks pingike ja küünla süütamise koht Sipelga, oleks ka väga tänuväärt asi. Et kaduma on läinud ju need hauad, kuhu pandi puuristid. Kõikidel ei olnud ju võimalik panna raudriste ja puuristidega kohad on nüüd kõik kadunud.
sealt madrasid ära ja ma ise otsin oma vanavanemaid ja Birkenthalid olid nemad ja Birkenthalid, aga mina leian selle üles seepärast, et mul on üks inimene, kes peaks teadma, kus mina tean ka kohta ja ma käin seal, aga ma ei saa aru, sellest, et ta on täiesti sile ja lage. Ma arvan, et see on see koht, aga kas ta on see koht või ei ole? Ja ei saa kindlalt. Ja neid kohti on palju ja endal olid ka puulistid seal pandud ja sellepärast on kadunud. Mina, kui käisime nendel surnuaia pühadel, siis just seal oli meie puupink ja meie perekond, me istusime seal selle Birkenthalide juures, tähendab minu isapoolse vanaema haua juures ja nüüd ma ei leia seda kohta enam. No isapoolne vanaisa ja see koht, et teate teie kõik seal. See on selle kohe nende taga. Ja. Aga nendel olid raudristid ja sellepärast nad on säilinud ja nüüd me tegime nad korda ka. Nad olid ka ära vajunud viltu ja nii ja naa roostes, aga need on just nende hauad tähis ja taga oleks ka üks korralik asi. Ja. Ma saan aru jah, et matmise ajal ei olnud võimalik panna kõigil siis plaati või kivi või pandi puuristi. Aga kas siin ei ole ikkagi mingi selline küsimus ka, et mingil perioodil kalmistuid ja kalmistukultuuri ei peetud üldse väga oluliseks ja oleks ju hiljem olnud võimalik panna sinna ka plaat või kivi ju, aga millegipärast seda ikkagi ei tehtud. Oli tähelepanu ja tegevus mujal paljudel inimestel ja siis ongi niimoodi, et paljud hauaplatsid on teadmata nüüd mitmed selle. Aga ma küsin veel, et sinu vanemad olid siis seal, tegid ka matusetalitust, kas see oli veel enne see aega või ka peale seda? Ka peale seda ja Saksa ajal ka. Ja Saksa ajal oli meid küll sinna vahepeal raske liikuda, see pandi kinni. Need teed pandi kinni ja sinna tehti üks Saksa metsa, sinna lähedale metsa tehti bensiinilaod, tagavaralaod ja siis ei lastud enam sealt läbi. Ja mina juba siis hakkasin, tulin juba Anglakooli ära. Aga ma kujutan ette, et nüüd ütleme enne seda ja see aeg oli, ta kirikuga oli seotud. Minu isa või? No ei, ma mõtlen matusetalitused. Aga peale seda, kas siis... Asi oli selles, et minu isa tegi igasuguseid toiminguid. Kõigepealt oli mitmed kohad peale raamatupidaja kuni kooloosi asemel. Aga siis ta käis ka sünnitusi vastu võtmas ümberringi peredes. Ja siis ta ja emaga koos. Isa oli piiblit läbi lugenud 3 korda. Ja meie emaga jutuajamine oli kõik, iga asjale oli põhjendus piibli juurest. Nii et ta oli sellega kursis ja ema oli ka hästi kursis ja ema oli hea laulja ja isa luges need asjad ja ema siis juhendas veel isa, kuidas teha ja millal laul ja mida laulda ja nii edasi. Selles mõttes olid nad niisugused küla peale tegijad. Minu küsimus on nagu selles laadis, et peale sõja aega hakati propageerima neid ilmalikke matusetalitusi. Ja kirikule ja hakati tegema usule takistusi ja sealt nagu inimesi eemale katsuma saada. Et kas peale seda nad tegid seda siis ilmalikku matusetalitust või tegid veel kiriklikku talitust? Nad tegid uskliku matuse, aga tal ei olnud seda astet, et tal oleks sellest õigus on, aga kuna ta tundis seda. No selle all olid veermündrid ja nendel olid õigus. Ja pöörduti sinna. Kohalik lugupeetud auväärne inimene. Mina arvan, et sellest võib niimoodi olla. Minu arvamus, kui teid kuulan, on see, et tegelikult usklikud inimesed
Neile meeldis see, mida nad olid kuulnud, et vot seal peres käis, nemad käisid, aitasid seda talitust läbi viia. Kuule, räägi nendega. Mina arvan, et see võiks midagi sarnast olla. Kellele sõna levis ju külades. Sõna levis ju külades, et kelle talitust nad olid teinud ja nendele meeldis, siis nad jagasid seda kogemust või matusel käis keegi, suri omal keegi ära, öeldi, nii kutsume seal. Et mina võin tuua näite, minu pastorist vennapoeg Leevi Lillemäe on ERR-i reporter täna. Õhtuti võib-olla kuulete televiisorist. Ta on magistrikraadiga Tartu Ülikooli teoloogia lõpetanud, kirikuõpetaja täna ka. Ja Leevi siis läks ERR-i tööle ja ütles, et ta nüüd isaga koos oma kirikus, neil on Põlval kirik, seal tema muidugi teenib edasi. Aga asi on lõppenud sellega, et kui mina Leevile oma isiklikest pereasjades helistan, ei nüüd, ei saa praegu rääkida, ma olen ka kohe matus. Mis asja? Ehk see sama asi. Leevi Lillemäe on matnud inimesi ja tullakse jumala keeli paluma. Leevi, tule matta minu vemm maha või tee seda või teist. Et tegelikult see sama asi töötab. Et kunagi oli Matuse büroopidaja ja kirikupõtaja aktiivselt ja nüüd tullakse tagasi ja tahetakse seda sama asja. See on minu jaoks nagu väga loomulik, et tekkisid. Ja mis aastani nad tegid, pidasid seal võisid? Kuske 50-ndateni või? Jah, sealt, jah. 50-ndatel oli veel see. Kuni 50-ndatel. Kuni 50-ndatel. Sel ajal, kui mina juba, ma Hambla-koolis juba olin, siis ma ei mäleta enam, et nad oleks sellel veel teinud. Aga siis küll, aga ega need ei olnud nii massiliselt. Ütleme, et ma kujutan ette, et neid võis olla 10 korda. Ja mitte rohkem. Aasta jooksul? Üldse. Üldse, jah. Ma kutsun ette, et need oli tutuse või vajaduse pärast. No kas võib nii kirjutada, et selliseid talitusi teostati vähemalt 10 korral? Ja vähemalt 10 korda, jah. Aitäh. See huvitav teada. Mina tahaks tuletada meelde seda, et Minu isa ja sinu isad olid head tuttavad. Ja, meil on perekondlikud sidemed üheaegselt ja kõik. Meil on isegi nii, me oleme Martekuga ühel samal aastal sündinud, kuigi käisime eraldi koolis ja aga nimi oli ka teadva kodust juba. Aga teie olete pärit siis, mis perekonna Mina olen pärit ühesõnaga Raka külast Kuusiku talust. See on siis siit Vallamaast 2 kilomeetrit Paide poole. Ja see Kuusiku talu jälle sai vanaisale 1875 mõisast, Käravete mõisast, Käravete mõisamaast. Ja nüüd ma olen uurinud muidugi oma vanemas eas ka perekonna ja suguvõsa kaskedega on ju keeruline, sest see kaskede nimi on väga levinud nimi Eestimaal. Aga riigiarhiivi materjalidest sain ma teada, et väga suur kasenimeliste kontsentratsioon ajalooliselt on olnud Põhja-Tartumaal. Ja Põhja-Tartumaal on nii, et kui need kaardi pealt vaadata, siis täpi kõrval täiesti nii tihedalt. Aga sealt nad on eraldi jõudnud isegi Saaremaale, üksikud, Läänemaale ja nii edasi. Ja minul on veel see huvitav asi, et ka minu vanaisa, kes Amblas ilma tegi omal ajal, on Amblasse, ta tuli koduväiks. Torma kihelkonnast on tegelikult pärit ju Põhja-Tartumaalt, Laiust Tähkvere vallast. Ja kasenimelised olid seal muide oli palju kaskesid kasvanud ka, sealt võib-olla ka selle tõttu olid perekonnad said selle puu nimetused, aga isegi on olemas kirjanduses märkus, et oli üks Aosilla küla, kus oli 7 kaske, tähendab laste pered olid ju väga suured, just üle 10-lapselised pered ja kui lapsed kasvasid suureks ja välja läksid, kodudest eriti tütred läksid ju mehele ja siis tekkisid uued talud nendest lastest ja tekkiski niisugune Aosilla küla, kus oli 7 kaskede talu. Kõik kasenimelised, aga see küla on maa pealt kadunud, see on ainult kirjanduses
järgi jäänud ja kui ma oma vanaisa 100. juubelit uurisin, siis ma sain teada suulise mäluga, et niisugune küla, aga ma ei teadnud, kus kohas ta on. Ja see märge on ka Vladimir Pooli, kelle sugupuu on ka sealt Mustvee-kandist pärit. Tema raamatus on ka ühe lausega öeldud, et Aosilla küla oli selline küla. Aga kui seda mõtelda, et Peeter Esimese ja Rootsi Karli sõja puhul järele jäi must maa selles piirkonnas, seal hävitati mehed, tapeti maha ja naised vägistati ja ühesõnaga järglased on muutunud. Siin tekkisid ka mustlaste orkestrist. Rootsi Karlil oli mustlaste orkester sõjaväes kaasas ja need mustlased läksid siis, kui Rootsi kaotas selle sõja, läksid ka Rootsi, aga Rootsis ei olnud neil enam tööd, kuna sõda ei olnud, kuskil mängida ei olnud nendel muusikutel ja siis ja nad tulid tagasi sinna Laiuse kanti. Need Laiuse ajaloos on sellest juttu ja nad siis abiellusid ka kohalike eestlastega ja sealt on tulnud mustade lokkidega, pruunide silmadega, imeilusate nägudega lapsed ja isegi Vladimir Poolil me vestlesime, rääkisime ja mul on kahtlus, et minu vanaisal on seal ka kuskil mingi tilk mustlast, sest lokid, mis mul on nüüd valged, on pärit vanaisast ja minu vennal olid sellised lokid ja mitte pruunisilmad, aga muud sinised silmad. Sinised silmad, mustad hullud ja siis lokis juuksed. Aga minu õel näiteks täiesti sirged juuksed. Ja minu perekonnas juhtus siis selline asi, et kuna see vanaisa Mihkel Kask tuli koduväiks Amblasse ja siis jälle siit siis tekkis see Kaskede rida tema nimega, aga tema vanem poeg, 3 pojast vanem, minu isa, kosis Tori Kaskedest naise ja ajalehe kuulutuse alusel Tallinnas kohtusid. Nii said kokku Tori Kased ja Torma Kased, 2 suguvõsa. Äärmiselt huvitavad suguvõsad, sest et minu vanaisa tegi ilma täiesti juba põllumeeste selle seltsi asutas ja Rahvusraamatukogu oli, Tõnist oli ka Sembis ja Karl Robert Jakobsoni kõned olid temal selle iidol ja nii edasi, selline hoiak. Tsaari ajal muide jäi siis selle revolutsiooniga ka 5. aastal ka vahele ja pidi maha lasta ja nii edasi ja põgenes Soome, uuris Soome põllumajandust ja oli ka isegi selles seal vanglas, kus ka Päts istus Peterburis ja nii edasi ja asutas kasvusseltse Sõudja näiteks on teada ja Amblasse jätkas. See vanaisa ei saanud enam talu, sest ta oli seigelnud ja tema isa ütles, et sellele sul ei ole vaja seda talu, liiga palju seiklesid ringi ja andis nooremale pojale. Selle tõttu, kui vanaisa jäi ilma taluta ja tuli Amblasse, kuna Amblas olid väga kuulsad põllumajandusnäitused, kus siis levis niisugune jutt, et on üks vana tüdruk, kes lüpsab kogu aeg, on esimesed kohad muistlustel, peab talu Amblas ja vana tüdruk juba ja Tormasse jõudsid need kuulsused. Ja Torma, sellepärast, et põllumehed käisid, Amblas oli nii eesrinnik, Amblas oli põllumeeste selts juba kõik olemas. Amblasse tulid nad siis põllumajandusnäitustele hobustega. Nii käis see elu. Ja vanaisa maanduski siis Amblas. Koduväis seal võttis siis... Vanaema nimi oli? Ja vanaema nimi oli Juuli Rosenberg. Ja nüüd siit läheb mul siis edasi ka Sipelgaga seos. Aga ma tahtsin ütelda vahepealaks, et nüüd on ka selgunud, et Valdek teab ühe vabadussõdalase hauda Sipelga surnuaial, et seda oleks vaja nüüd ära märkida, seal peaks kindlasti olema vabadussõja märk peale. Kui teda ei ole, et siis selle nimi on siis
nimi on peal Jüri Nõmmik. Jüri Nõmmik ja sina teadsid selle Nõmmikute perekonnast rääkida. see on jah. kas seal on praegu mingit tuntav nimes? rist, see on see hall, nagu suur, ütleme nii kõrge ja nii suur ja tal on halliga midagi on niimoodi sisse sinna. aga kus see asub? selle koha pealt, kus praegult on see uus kantsel. nii, kui kantsli poole seljaga pöörata, siis otse minna. Ettepoole minna. Ettepoole ja ettepoole otse minna, paarkümmend meetrit on äratuntav rist kohe. seal selle raja ääres. ja selle, noh. paremal pool või vasakul? kui me sealt sisse tuleme, sealt, kus sisse tuleme, võibi alt läbi. no siis ütleme siis selle koha pealt, kus on nüüd. Tellingsausidest mööda minna. ja sealt, siis sealt vaadates otse, vasakule. selge, siis ta jääb kantslist ettepoole tulles vasakul. vaat see on sellepärast. see rist on tuntav. Sellist rohkem neid riste ei ole. halli värviga üle värvitud. ta ei ole, ma ei tea, kas ta on või hall, kas ta on värvitud või ei ole, aga ta on natukene nagu jälle on küll selline mees, jah, vabaduse meest. ma olen selliseid risti teisi ei ole. teised on need, kes on sõjahaudade hooldeliidu liige ka ja ühesõnaga oli ju leiti, et Ambla mälestussamba peal 3 nime ja hauad teadmata. Ja üks oli see Nõmmik ja nüüd 2 nime mul on meelest ära läinud, aga ma palusin, et Rene Viljak, kes teab neid asju, Rene lubas, kui see vähegi võimalik ka täna siia tulla, et tema teab neid 2 nime, et kus need 2 hauda võiks olla, võib-olla on ka Sipel, aga täpselt ei tea. üks vähemalt. aga üks on see Nõmmik ja Nõmmik on siis olemas ja Nõmmikul seal siis haua peal keegi ei käi. aga nüüd on veel üks huvitav asi, et sa ütled, et on selline halliks heledaks värvitud suur rist, kõrge rist, eks ole. kui me nüüd jalutuskäigul teiega käisime, siis ma nägin ainult 2 niisugust risti. Üks oligi kuskil seal kandis, aga me ei peatunud seal. metallrist, suur lihtne rist, metall ja nii heledaks värvitud ja teine on Rosenbergide minu vanavanemate haual ja see oli nüüd seal liipate osas seal Perentselitest edasi, tähendab selle Tellingsauseni hauast paremale poole täiesti aia äärde. täiesti aia ääres kohe lausa. Paremal taga lausa aia ääres peaaegu sinna nurka. kas seal on nimesid? Ja seal on nüüd niisugune lugu, et selline see rist on, seal paistab isegi peaaegu väravane välja, see sama suur heledaks värvitud metallrist. Ja seal on niisugune lugu, et seal on keskel koht, kus oli tahvel. Mina seal, kui mul vend seda hauda näitas, ma ei teadnudki üldse, et esivanemad mul sinna maetud on. Siis seal oli kas hõbedaks, hõbedana või hõberi. Nimi on ju sisse valatud. Seal oligi niisugune lugu, et seal oli plaat, kas hõbeplaat või hõbetatud plaat. Ilusa kalligraafilise kirjaga 1991 ma käisin ja vaatasin seda plaati ja kirjutasin sealt pealt veel ära minu vanavanaisa, Madis Rosenberg, 1902 oli tema surnud ja septembris ja tema naine on siis seal, ma kohe vaatan selle. Mis aastal ta surnud oli? Tema on Madis Rosenberg on surnud 1902, kas 11, nüüd seal on halvasti kirikul on kas 09 või 10, kas september või oktoober ja sündinud oli tema 20. oktoobril 1833, Madis Rosenberg. Rosenbergisid on terve rida käravetel kõik, tema siis oligi, kes... See oli 1833. Ja 1833 on ta sündinud, Madis Rosenberg, ja surnud 1902.
ja maetud sinna samasse. sest me oleme jõudnud just sinna paremale taha külge, nüüd me liigume ette. see rist paistab peaaegu väravani välja, sest sealt eest oli juba ära koristatud ja 2 niisugust risti, metallrist ja keskel oli see koht, kus oli tahvel. Seal oli siis ka tema selle Madise naine Mari, tema on Pühalepa hiidlane ühesõnaga ja tema nimi oli Erlbaum enne abiellumist ja tema on sündinud 27. veebruaril 1839 ja surnud on 19. jaanuaril 1897. Ja nii et siis 1897 on see haud siis tehtudki sinna Sipelgale ja seal on nüüd see plaat, tähendab 91. aastal see õbeplaat oli olemas. Ja järgmine kord läksime just 92 enam ei olnud, varastati ära ja minul on palve, et kas teie huumorussepistaja poeg äkki on võimalus, et saaksime, et need andmed peale saaksime sinna uuesti selle plaadi panna. Sellega on nende plaatidega nüüd niimoodi, et Kristjan taastab neid riste erinevate teiste isikute palvel ka ja me oleme leidnud juba 4 firmat, kes teevad erinevast materjalist. Kõik võib olla kalligraafiline, kui te mäletate, et ta oli imeilusa käekirjaga. Aga meie soovitus on, et on võimalus roostevaba, mis kunagi ei roosteta, aga see roostevabaga on väga suur häda, ma ei soovita. See läigib vastu, sa võid ise ennast sealt vaadata. Kui veel päike peale paistab, siis seda teksti tegelikult ei ole võimalik lugeda. Messing on kõige parem, mis on nüüd, tal on tema tellimine on odavam, sest sinna kirjutamine on pehmem materjal, siin on lihtsam kirjutada ja ma saan teile näidiseid saata erinevatest firmadest, hinnad on üsna lähestikku, aga see ei ole väga kallis. Umbes 50 euroga, kui on soovib meil mingi lause panna ja midagi veel, siis läheb seal mingi hind juurde. Aga ütleme niimoodi, et alla või peale 50 eurot on selle sildi tellimine ja kui see silt, ainult see silt, vot meie saame aidata sellega, et meil on liikmete hulgas sellised mehed, kes neid neede on juba terve komplekti ostnud. Seal on mutter taga, see polt, see need ja pärast lööd laiaks, et seda lihtsalt ära võtta ei saa. Et vot selle saame talgu korras, meil on need akutrellid ja mis iganes kõik olemas. Ja seda ja muidugi teine asi on muidugi, et see rist on igal juhul metallrist ja see tuleks ka üle värvida. Et korda teha, aga ma mõtlen, et kui 2 niisugust risti seal, et selle nõmmiku oma ka, et ühe korraga saaks siis teha need on ja ma rohkem selliseid riste ei näinud. Kõik teised olid ju madalamad, väiksed, 2 niisugust suurt risti. Kui ma nüüd lähen Sipelgale, siis ma püüan leida selle nõmmiku oma üles. Natuke on viltu vajanud ka, eks külma lükanud. Ja siis on seal selle Rosenbergi haual on praegust, me oleme ikka käinud igal aastal nüüd seal ka, seal on nüüd üks plaat ka, seal oli siis selle Rosenbergi ühesõnaga tütar Marie, kes oli 2 korda abielus, Krutsmann oli esimene abielu, teine oli siis selle see, mis ta nüüd oli, selle nimed hakkavad sassi minema, selle Marie Rutsit. Ja vaata, ühesõnaga Rutsiti plaat on seal peal. See alus on ka niisugune nõrk, et talvel on alati seda plaat ümber kukkunud. See plaat on nimedega on seal peal. Marie Rutsit. Marie Rutsit ja Rutsiti perekonda, Maria ja Eeri Rutsit on sinna maetud. Ja need on ka huvitavad, et teil 2 venda, see Rutsiti Eeri ja siis tema teine vend, need olid poliitiliselt nii vastatud, kui üks oli siis Vaps ja teine oli lätlaste selle küttidega seotud. Ja ühesõnaga 2 venda, kui nad sünnipäevad perekond kokku sai, selliseid jutte ma olen mujalt ka kuulnud.
läksid poliitiliselt vaidlema, kui viina olid võtnud teiselt pool vastast lauda, istusid kumbagi üle laua ja oleks üksteisele kallale kätega läinud, ei ulatanud. Aga hirmus lärm oli kõigil matuselistel ja pulvalistel oli seda huvitav vaadata. Niisugused poliitilised vaidlused venna põhjal. Sealt tulid meil perekondlikud ka sellised suhted, et meie ei käinud läbi sellepärast selle vanaema Juuli oma õe Mariaga. Et mehed olid teisest liinist ja läbi ei käidud ja Linnapea külas on ka üks Rutsit ja kes oli väga tark mees seal üle teiste, kui oli vaja külas kellelegi teha mingisugune palvekiri kuskile kohtule või siis oli mees, kes selle kohe valmis tegi. Ja Rutsit jälle muutis siis selle estindas nime Rügaks ja selle Rüga nimeliselt on tema tütar, see on siis mulle sugulane, elab praegu Tartus, tema käest olen saanud telefoni teel päris palju andmeid ka kõvasti, sellepärast et see oli seotud ka selle samase kividega, see Rüga Taimi elas selle vallamaja kõrval, selles puumajas, mis praegust alles on. Vallamaja kõrval, tähendab kohe Paide poole, paremat kätt kohe. Ja see oli tema tädi, õieti tema vanatädi, tütar, kelle juures ta seal elas, käis koos koolis, meil on aasta vanusevahe on ainult 1 aasta. Ja siis selle tädi oli seotud selle Kõrgemäe taluga, muide, sellel talul oli isegi veski, see on nüüd maanteede tõstmisega ja põllumajandusega see maastik niimoodi muutunud, et see on vaevu märgatav, et kui vallamaja poolt hakata Paide poole minema, siis on mäkke tõus ju. Ja see mägi paremal pool oli siis selle Kõrgemäe nimetusega suur talu ja selles talus oli ka, ilmselt see esimene andmelaat oli see maade peal, see oli just enne seda, just foto ka sellest veel järele, enne seda vallamaja. Ja siis see Rüga Taimi elas siis seal ja tema oligi see, kes nägi siis seal selles kraavis neid kive. On neid ka ise mäletanud neid asju, need kivid, mis nüüd leiti, eks ole, kõik olid kuhjas selles nende heinamaa läbivas selles kraavis, mis oli Solgivee, meie Solgivee kraav olnud. Ääreni täis, need kivid kõik seal. Ja nii, et tõenäoliselt need kivid on sealt tühjendatud ära, see kraav on muidugi ära kuivanud kõik ja need kivid on need samad, mida me siin all korrusel nägime. Et üks väike detail, aga inimene on elus, kes neid kive on näinud seal ja siin teab rääkida, et suuliselt oli ka levinud see jutt, et need kuskil, need kivid olid kuskil kraavis. Nii et vaat siukse väikse detaili saab natuke seda rida teada. 49. aastal see pidi siis olema, 1949, kui need kivid seal olid. Nii, ja mis ma tahtsin just seda sama just rääkida, et mina teeksin Sipelga kogu selle pärandkultuurile annetus hea meelega, kui ma saaksin selle annetuse kontonumbri. Saab ikka. Ja et siis saaks selle uurida ja seal on tõenäoliselt veel need ristid iseenesest pakuvad huvi muidugi kustiliselt, aga seal võib olla väga huvitavaid inimesi, vist tuleb nende elulugusid veel välja. Minu jälle ristiema, kes Kanadas suri, selle isa on näiteks maetud sinna, tean ka hauda ja seal käiakse ka, need olid, selle sugulased olid sellel jalutuskäigul kaasas 2 õde ja need Paides elavad praegust. Nii et sealt saab täpsustada veel huvitav elulugu, läheb edasi Viitmanide nimeline ja siis võib-olla äkki leiame neid vabadusvõitlasi, need 2 kadunut, et äkki on needki seal kuskil, aga see vabadussõja haud tuleb teha kindlasti sinna vabadussõja märk tuleb peale panna ja mina saan seda organiseerida siis Sõjahaudade Ordiliidu kaudu. Eile ma natuke täiendan selle märgi koha pealt. Minuga võeti eelmine aasta Naiskodukaitsest ühendust ja neid märke pannakse peale, tahetakse panna nendele vabadussõja
osa võtnud meestele, kes olid Vabadussõja risti kavalerid. jah, ristikool. ja neid on, Amblas on 3, on nüüd Palginõmm, Albrecht on üks Vabadussõja risti kavaler, jääb Ausamba ja Keeriku vahele. Teine on Truman, Turman ja Vabadussõja Ausambast jääb sinna vana haigla poole, kus Ave on. Ja 3 on Roosipuu Rudolf ehk Rosenstrauch. Et nendele, kes olid Vabadussõja risti kavalerid, et nendele Vabadussõjast osa ühesõnaga sinna on jah, seda märgid teada. aga mis see nüüd tähendab, see Jüri Nõmmik, tema ei olnud siis Vabadussõja risti kavaler? Teada ainult 3, keda ma ta on nimetasin. langenud Vabadussõja. Siis Ja. oleks korrektne Ja. võib-olla üks lause sinna lisada. tema Plaadile. ja oli, minu isa oli tema vennaga koos Vabadussõjas, aga see vend oli eraldi ja tema sai surma, see Nõmmikutest. ja, aga minu isa ja siis tema vend, nemad jäid ellu ja ta sellepärast, et neid määrati, minu isa oli raamatupidaja ja see määrati korjama kokku toidumoona taludest, et siis sellele Vabadussõjas osavõtjatele. See on teine jutt hoopis, aga mis aasta on see langemine, kas seda on nüüd, kui uurida seda no ikka 19 ja 19 et järsku saab Matuse maatriksitest teada veel sellest ajast tema selle Jüri Nõmmiku surmaaeg. see peaks olema nüüd sõjahaudade nimekirjas olemas. ja sellepärast, et nendel nimekirjade täpsustamine praegust ka veel käib kõik, nii et need andmed saab selle Sõjahaudade Tooteliiduga teada. aga nii palju selle Jüri Nõmmiku vend sai tasuta talu, riigi poolt talu. Venna surma eest sai tema talu, aga minu isa ei saanud, sellepärast et keegi surma ei saanud meie peremaast. Tema pidi ise välja ostma. paljud need Vabadussõjas osa võtnud ka, nad ei langenud mitte rindel, vaid päris suur osa ka kas surid hospitalides haavadesse või siis osa ka epideemiate ja haiguste tõttu ka, aga ikkagi. Minul on selline küsimus teile, et kui mina saan anda selle meie arveldusarve numbri pärandi hoides ja kui te teeksite, et paneksime sinna siis selle ülekande juurde sihtotstarbeliselt, et tegelikult oleks väga tore, kui saaks siis tegeledagi teie esivanemate nende ristidega ja saaks tegeleda selle Jüri Nõmmiku lisamärkiga sildid ja niisugused asjad ja need ristid korda. Kui see oleks teie soov, siis me sihtotstarbeliselt kasutaks seda raha sellise asja peale. Ma küsin praegu, et võib-olla teeme väikse pausi, aga kas keegi Sipelga osas tahab veel vahepeal midagi veel rääkida? Mul on üks küsimus selle Sipelga kohta. Vaatasin 5,32 hektarit on teil see maha läheks. Palju see matmispaiga ala on? Tähendab, 5,75 hektarit on nüüd mingid maamõõtmise dokumendid, kus on kõige suurem number. Sest Sipelga kohta lühidalt öeldes, et ma olen kogunud nüüd andmeid ja uurinud põhjalikult neid asju, et millal see Sipelga kalmistu siis asutati. Kuna on kirjas, et Sipelga kalmitu jaoks andis maad Friedrich Adolf von Dellingshausen oma Linnape mõisamaadest Sipelga metsatükist. Ja see oli algul palju väiksem, seda on hiljem vähemalt 1 korra, aga arvatavasti 2 korda suuremaks tehtud. Nii et see lõplik suurim arv maamõõtmisdokumentides esimesel Eesti ajal on 5,75, seal olid tiinud algul. Ma juba kalkuleerisin neid tiinusi ümber, seal on väike vahe hektaril ja tiinul. Et tegelikult Dellingshausen ostis Linnape mõisa
aastal 1834. Ehk varem ei saanud ta ju seda maad anda, kui ta selle omanikuks oli saanud. Siis, ja ta suri ja tahtis sinna esimesena maetud saada, mis ei teostunud reaalsuses. Niimoodi on vähemalt avalik pärimus öelnud kordades ja kordades. Siis see Sipelga kalmistu asutati minu uurimuse tulemusena 1834, 5, 6 kuskil seal, sest matuseid oli mitmeid teostatud enne Tellingshausenite hauaplatsi sisseseadmist. Niimoodi on pärimuses öeldud ja seetõttu ma arvan, et selle 200-aastaseks saamine võib olla siis 1000 või 2035 kõige varem. Kuskil nii saab ta siis 200-aastaseks see kalmistu ja kõige suurem number tõesti nüüd kirikuõpetaja Tõnu Linnasmäe on andnud mulle pabereid. Meie tegime ametlikud pärandihoidja juhatus, tegi ametlikud järelpärimised arhiivi Sipelga kalmistu kohta. Ja kõigist nendest materjalidest kokku see paber, mis meil täna on meie käes ametlikult Eesti Riigi Arhiivist, on siis 5,75 hektari. Aga ma mõtlen... See eesmärk on meil kalmistuvahi teenistusmaa, seda on ligemale 1 hektar, on seal kalmistu ees. See on lähteajas vahi. Ja külje peal on ka veel 1 jupp maad, on ma ei tea mingi hektar või mida on saanud omale niiti. Teate, kui suur sellest on kalmistu ala, nagu kui suur matmispäid? Seda peab uuesti vaatama. Kalmistu on ikka ligemale 5 hektari. 5 hektari ringis. Ja kui me nüüd oleme kultuurises pärimuses nii-öelda inimestelt ja mitte ühelt teada saanud, et maeti, kus praegune uus kantsel on, sealt lõppu minna ja üle aia, seal on korralik nagu siuke koht just ja sealt tuldi kalmistule, tuldi sealt teie kandist. Et paremale mets, kus ära lõpeb, seal olevat paremal on teie vastas, vaata seal ja Pihelite talu vastas on talukohti seal mitmeid, et üks järglane ütles, et sealt tuldi ja et seal kalmistu taga oli tegelikult ka kalmistu, sest sinna mina küsin, kui palju te lapsena mäletate, seal maetuid oli ja see oli minuealine inimene, ütles, et peale teist maailmasõda seal oli haudu palju. Niimoodi väljendus inimene. Et tema vanaema oli rääkinud, et sinna maeti kõik, kes olid salaja sohilapse teinud, enesetappu teinud ja neid põhjuseid tollel ajal mina ei oska lõpliku nimekirja öelda, mis põhjusel ja maeti vallasandid, keda keegi ei matnud. Ei ole kuulnud, ma ei tea. Vot sellist juttu on mulle inimesed rääkinud ja 2 inimest on nüüd rääkinud, 1 mees ja lisada tahtsin, et kust maeti, et meil oleme nüüd siin talgute korras, mul on nüüd võetud 1 kaustik kohe, et kalmistul on säilinud siltidel, on moelt, see on Moeküla, Valge jõgi oli piiriks, Ampla kihelkonna ja Kadrina kihelkonna vahel. Siis on igasugused külanimed ja nüüd ma olen kaustiku võtnud ja kui ma puhastan hauakivi, siis 1 kõhtähega küla, nüüd mul peas ei ole, aga ma kirjutan jälle ülesse. Et tegelikult me saame seda pärimust, kust maeti ja viimati minu abikaasa sugulane ütles, et Tammsalu tagant Uudekülast maeti ka Sipelgale. Et nende suguvõsa mitmed hauaplatsid on Sipelgal, sellepärast, et suunati, kirikuõpetaja suunas sinna, sealsel kalmistul ei olnud vabu matmisplatsi. Ja Uudeküla kuulus selle Ampla kihelkonda täiesti. Kuigi seal on oma kalmistu. Seal oli oma kalmistu, aga ei olnud vabu matmisplatse ja rahalisi osta ei jõudnud tavaliselt talunikud ja sinna suunati Sipelga kalmistu. Aga Sipelga kuidagi peaks ka märgistama ka seda, et ma olen ka vana looduskaitset, et see Sipelga nimi ja Sipelga, see kaitse all olevat need raudsipelgad, suured pruunid sipelgad on kaitsealused ja mina mäletan selle kõik oma metsas ka samamoodi, kui seal sipelgad käisime, kõik teerajad olid ikka neid suuri sipelgaid täis ja need pesad olid erakordselt kõrged, need olid ikka lapse peast kõrgemad, niisugused 2 meetri, mul ikkagi on silmadeni on 1,5 meetrit minu selline pikkus, ja ta olid veel kõrgemad ja meie metsas oli samuti ja see kuklased on kaitsealused ja nende levikualad on seotud kuusemetsadega, mis praegu hävivad, massiliselt hävivad
ja see kuusemetsad olid kõik see Käravete mõisamaadelt metsad, kõik see ümbrus kuni sinna Aegviiduni välja, kuusemetsad, suured massiivsed kuusemetsad, mitte männimetsad, vaid kuusemetsad, sest Pandivere kõrgustikul enamuses olid selle seoses põhja, tähendab selle maapinna tõttu karbonaatne materjal ja kõik seal ei kasvanud, männid kasvavad liiva peal, liivarand, kus olid liivaluitekohad, seal on männid, aga muidu olid kõik kuused, okasmetsad, tohutu rikkus koos karude ja kõik iga, kes kuusemetsi arvastavad. Ma panin siia kirja, et sipelga nimelugu ja suurte raudsipeldate lugu läbi erinevate aegadega. Aga mina tean seda, et kui sipelga, kui minna sealt Surnaja poolt nüüd Ambla poole, siis vasakult kätt esimene talu, selle talu koha nimi on Sipelga. Kust kalmistu meie viimane kalmistu? Ja selle talu tütarlaps osutus minu siis vanaisa abikaasaks. Mitte see, kust oli viimane teisel pool see Sipelga talu, sest seal on nüüd uus Sipelga. Silt on ka väljas. Aga ikka Sipelga talu, jah. Te mõtlete seda, kust oli pärit siis Aleksander, see kalmistu vaht, see Sipelga talu paremat kätt, kui minna Ambla poole. Ambla poole minna vasakult kätt esimene. Paremat kätt on Adamson. Ja paremat on Adamson, aga vasakult kätt on Sipelga talu. Ja siis tuleb seal päevatalu ja niimoodi edasi. Aga kas see oli siis, seal oli ju viimane Sipelga kalmistu vaht, proua Linda Endjärv läks mehele Rudolfile sinna tallu. Kas teie teate midagi sellest Rudolfist? See peab olema siis, tema võttis vana tüdruku eas juba abiellus Rudolfiga sellest Sipelga talust. Jah, ta võis olla küll, aga ma ei tea. Aga siis teie, kas Rudolfi õde võis teie vanema olla või? Ei tea, seda me ei oska. Seda peab sugupust uurima. Rudolf Sipelga talust oli see, kuhu tema abiellus. Ja selle oleme perelt teada saanud. Mis on Endjärv või? Jaa. Endjärv, see on seal piirkonnas mitu talu Endjärve, tähendab. Ei on nüüd selle Kuusiku talu vastas kohe, kus on nüüd Lindred. Ja Lindred on need järglased, aga Rudolf oli see härra, Rudolf Endjärv oli, kellele ta mehele läks. Aga Kuusiku talu ja Päevatalu on teisel pool. Ja, aga tema just ütles praegu, et see talu oli see Sipelga talu, kus Endjärved on. Vasakul. Ta ütleb sama poole peal, kus oli Päevatalu. Aga kus on Päevatalu? See on seal lagunemas kõrval. Kus Päeva Mihkel oli, kes on samuti sinna maetud ja kelle poeg ei Estonia. Kas te räägite siis ikkagi Päeva Mihkel oli minu vanune ja me käisime koos koolis, ühesime poigana. Okei, selge. Aga mis puudutab meil neid kuklasi või sipelgaid, siis mul on ka isiklik seos nendega. Elele siin tuletas meelde, et enne me pidasime seda Surnuja püha, kui nüüd minna kellatorni alt sisse ja sinna keskele ristmikul. Ja seal oli suur sipelgapesa. Surnuja püha peeti seal ennem keskel 30 aastat tagasi ja meil oli see välikantsel teine ja siis mina pidasin Surnuja püha seal peaaegu sipelga pesa peal või keskel niimoodi ja... Aga kas 1984, kui te õpetajaks tulite, siis peetigi juba seal? Ja siis sellest ajast peale ja pidanud seal. Ja miks me nüüd oleme ümber kolinud selle tõttu, et me läksime sipelga pesast siis sinna natuke kõrvale, sinna ütleme Käravete poolse külje peale. Sipelga pesi oli tõesti nii kõrgeid. Neid on nüüd ka seal. Ja nad olid ikka täitsa 2 meetri kõrgused täitsa. Nii et sipelgad ajasid kohta vahetama või? Võib niimoodi öelda või? Ja sipelgad panid kohta vahetama, jah. Aga paraku seda pesa nüüd enam ei ole millegi pärast seal. Meie vahetusime kohta ja sipelgad vahetasid ka kohta. Sest mina olin tookord Sirje Lillemäe ja minu mälestused on sellest sipelga pesast, sellest samast. Ma pean vaatama, kas meil on ka mõnda fotot. Vähemalt aastast 1969, kui mina käisin vanaema, ema, isaga seal ikka paremale sealt ja niimoodi sinna taha Neumannide platsile. Ja siis oli niimoodi, et mina jäin uudistama ükskord seda sipelga pesa, suvekleit seljas ja mingid lahtised sandaalid jalas ja siis ema oli muidu meditsiiniõde. Ja siis ema niitis juba paremal seda rada sisse Neumannide poole, ega sinna ei saanud ju minna.
ja seal tuli pool päeva tööd teha, ennem kui sinna sai. Ja siis minul oli, ma sipelgad on igal pool. Ma mäletan, et ma keksisin sedasi ja karjusin selle sama koha peal, kui ma olin umbes 9 aastat. Mina jutluse aeg väga ei saanud kogu häält teha palju. No siis on veel see Truumani otsimine. Aga Eileli, kas sul on aega ja proua Sirjel ka, et võiksime peale koosolekut minna sinna Sipelgale, käia mõned hauad seal vaadata üle? Me võime Kui teil on aega. Minul ei ole lõputut aega, mul on täna ööseks üks kopiprojekt võtta arvutisse. Ai. Mina tahan kell 6 Tallinnast tagasi olla. No, siis ei jää väga Väga vist, aga võib-olla võtaks mõne teise koha. Olete te siin käimas aega? No sõltub sellest, et ma transporti saan, mina tuleks tiedamine, aga minu kuidas sa täna sõid? Mina tütar on praegu seal Kuusikul ja ta tuleb tütrega tulima. Nii et ta tuleb mulle järele ja siis saame siis tagasi. Aga seda muidu ma korra tahan igatahes veel käia siit sügisel kindlasti kohe. Aga ma tahtsin seda Truumani nime ütelda nüüd. See on nüüd seoses sellega, et sõjaautode Olteliidu rahvas ja siis selle sõjamuuseum uurivad. Tähendab, Kaitseväe kalmistul koostatakse ka nimekirja. Seal Tallinnas Kaitseväe kalmistul on ju niisugune olukord, et vabadussõdalased on maetud ja nüüd on ristid kõik peale pandud, aga vabadussõdalaste peale on maetud venelased. Venelased käivad 9. mail istutamas seal lilli ja nii edasi. Ma olen korduvalt ka käinud enda talgutel ja mina avastasingi selle, et need venelased panevad lilled mitte haua peale, vaid 2 haua vahel on. Nad ei mattud otse peale, nad matsid vahele, need ristid on ka nihutatud ja tegelikult ei ole venelane seal eestlase peal, vaid on 2 haua vahel. Aga ära on tähistatud ja nüüd nimekirju korrigeeritakse ja nüüd on leitud siis selle andmed, ei tea midagi täpsemalt. See nimi on siis selle, siin kirjas tuli siin välja, et üldse otsitakse taga Truumani nimelist, kusjuures mina hakkasin uurima selle tõttu, et seal märkuses on öeldud, ei tea, millal ta sündinud on, vanust ei tea, nimi on teada ja on surnud. Surma kuupäev on 10. veebruar. Ka veel ta on 1922 surnud ja olnud 21-aastane, väga noor mees, aga kuna ta tegutses sõjamehena, arvata on, et noor mees teenistuse järgselt oli sidepataljonis. Selle tõttu ta on maetudki sinna, aga lähemalt andmeid ei ole. Aga seal oli märkus, et on surnud, et on Lehtse vald. Ja mina hakkasin ajama taga kõik oma võimalikke tuttavaid oma klassist ja nooremaid. Ja nüüd olen saanud sedamoodi teada oma sugulaste kaudu, et Truumani nimelisi just ongi Linnamäe külast, Lehtse vald. Nii et selles mõttes satub pihta. Seal on olnud vähemalt 3 talu, teatakse. Üks on Otsa talu, kust on ka minu sugulased ka pärit ja üks, mis on nüüd natuke vajab uurimist, on Peetri talu. Ja vaat selle, kui ma nüüd hakkasin uurima... Peetri talu Linnamäe külas on minu esivanemate Neumannide talu. Eriti huvitav. No siis lähevad otsad kokku, kui see... Aga nüüd selle nimega on niisugune lugu, et tähendab jälle nimi vahetati, seal oli, et perekonnas oli ma seda Urve Brunmani kaudu sain teada, oli 5 last, 3 poega ja 2 tütart. Tütred abiellusid nende samanimelist, vastas teise talu vendadega ja sealt jälle õed abiellusid siis selle Truumani poolsetega. Nemad vahetasid oma nimed, eestitasid.
Truumani nimedest on tekkinud Paeväli, Brundtmann ja Tammjärv. Ja kõik need on mulle tuttavad nende järgselt, nende nimedega Ambla koolis käinud. Ja nüüd Tammjärvede nime pealt ma tahaksin veel uurida, tuleb nimi Toom sisse, mis on seotud seal Kuru mõisaga, teenijad, kelle käest ma saan palju fotosid edasi ja üks Tammjärve Malle, kes on nüüd surnud, oli minu klassis ka, tema on abiellunud ka Toomiks. Toom on üks nimi, mis pakub huvi mulle, kui Ambla kohta nüüd teada saaks nendest toomidest, kus nad elasid ja kas nad olid ka selle Maidelidega seotud või ei olnud, seda tahaks teada saada, aga huvitav, et see Toomi nimi nagu kordub. Siis jälle see on siis see Tammjärve rea pealt, eks on juba Toomi nimi. Üks Toom on siis ka tekkinud veel selle, on huvitav nimi, nimelt on selle Kalle Toom on Tartus haritud mees, on nüüd Räpina selle aianduskooli direktor ja sealt, kuna ma sain niimoodi teada, siis seal saab telefoni, ilmselt interneti kaudu saab andmed selle käest küsida siis ka sinna selle perekonna kohta. Ja nüüd on huvitav, et Peetri talu, mis on siis selle Lehtse valla ja Ambla valla piiri peal. Ja seda oli hüütud Aedniku taluks ja seal oli siis mesinik, Truumann. Ja nüüd sellest tuleb nüüd järglaste lugu, tahaks nüüd teada saada, seal on siis selle Truumani nimi on siis ka, läheb edasi, selle perenaine on maetud Ambla, ta on Elviine on tal nimi, on kabeli taga peab olema haud. Seda võiks siis vaadata võib-olla siis, et kabeli taga haud ja haua selle risti peal, seal pidi olema foto, selle Elviine. Ja nüüd on, mille pärast see Peetri talu pakubki huvi, et see Elviine Truumann nüüd oli võtnud kasutütre Helmi. Algul seal see nimi aeti Helmi ja Elviine segamini, aga tütar on teadmata, kas ta on elus või ei ole, ta on olnud siis tütar, kohe vaata, mis nimega tema siis oli veel see. Aga kuidas saab see nüüd Truumanide talu olla? Ta ongi niimoodi, et Truumani oli siis selle, mees oli Truumani nimeline ja mees oli Truumanite perekond, ta oli üks nendest poegadest, sellest kolmest, siis Oskar ja. Sellepärast, et minu teada nüüd, kuna Neumannidesse Mihkel Neumann on kirjastaja ja tuntud inimene, Vikipeedias on tema põhjalik elulugu, siis õpetaja Tõnulinnas me juhatusel võtsin mina ühendust, praeguseni vist elab vana kirjakandja ja tema näitas mulle kätte, kus Neumannid elasid, Peetri talu, kus see täpselt asub, tema viis veel Vene ajal sinna kirja ja seal elas Neumannide järglane ja pärast põles Vene ajal see maja maha. Ja nüüd on seal põld. Talu pidi olema ära hävinud. Ja ainult üks tamm on alles, üks talu on ikka see sama. Aga huvitav ja see peab olema Neumannide talu. Ja nüüd ongi niimoodi, et seal oli Truumanitest, nüüd üks nendest vendadest oli seal ja tema naine oli siis see Elviine ja tema on maetud siin. Ja nüüd ongi niisugune lugu, et on teada sellest, et sellel Elviinel oli 2 poega olnud ja nad olid väga noored ära surnud ja on üks olnud sõjaväelane. Kangesti tikub minema nagu mingi side, et kui oli sõjaväelane ja noored, mis juhtus, et äkki on see sama Truumann, keda nüüd taga otsitakse. Ja siis jälle see jälle
ema oli vist aetud sealt, no ühesõnaga on viletsuses ja vaesuses ja kuidagi palju surnud, aga täpsemalt ma ei tea ja Nõima nime seal keegi ei nimetanud mul, aga seda Peetri Talu lugu tuleks uurida, kas seal oli rohkem inimesi, kes oli see mesinik, kas oli see Truumani perest? meie üritame võtta nüüd Neumannidele, tähendab minu vanavanaisa, kes seal Sipelgal, Karl Neumann oli siis Mikkel Neumannist 3 aastat vanem ja nende peres oli veel, sest selle tuntud Vikipeedias ja Eesti kultuurilustuhtud Mikkel Neumanni kirjastaja, siis ema suri varakult, minu vanaema, siis ja vanem vend, kes oli siis selle õpetajate seltsi lõpp Kuuda selts, olete kuulnud, terve elu oli õpetaja, tema kasvatas selle kirjastaja üles. Poisikese põlvest vend kasvatas ta ülesse, kuna isale jäi neid lapsi nii pihu täis. Mihkel ja Mai Neumann, need, kelle seal see salm seal laua peal on siin maetud Ambla kiriku taga, kiriku nurga juures, et me oleme nüüd otsimas sidet selle tuntud kirjastaja järglastega, need on ju kõik Neumannid ja nemad on tõenäosus, et nemad teavad Peetri Talu ajalugu, on palju suurem kui minu selle vanavanaisa Karl Neumanni, keda meil enam ei ole neid eelmisi põlvkondi, kes küsiks, Sirje oli liiga loll, kui vanaisa vanaema veel elasid. Et vabandust, aga nii on paraku, tarkus tuleb tagantjärele vanemana. Aga see on olnud suur ja jõukas talu ja need Truumanid ei käinud perekonniti omavahel läbi. Põhjused on, see on omamoodi asi, mis on ka. No mina mäletan ka seda, et kui perekonnas, kui oli vanatädid, ei saanud omavahel läbi, meid ei lubatud minna vanatädi juurde. Me ei tohtinud käia külast. Lapsepõlves ei lubatud käia kodust niimoodi kuskile kaugele. Ja kui olid perekonnas niisugused poliitilised erinevad vaated, siis veel eriti, eks ole, läbikäimine oli välistatud. Mina tean Truumani nimest ainult seda, et minu isa käis Truumaniga hästi läbi. Ja jutt oli Truumanist ala lõpmata kodus, aga kes nad olid, mis nad olid, mina olin nii pikk, mina ei tea. No jah, Truumani nime oli, mina olin ka Truumani nime kuulnud, aga nad muutsid ära ja üks nendest Truumanitest on ka eriti tore, et selle Ainumäe jälle ühesõnaga. Roosipuu Rutsist mul on omaette jutt küll olemas, mis meil see oli. See oli ju Saksa ajal, ta oli metsas, siis tuli venelased olid jälle niimoodi poolenisti metsas ja varjas ennast. Siis oli tal püstol kodus ja seal püstoliga ta lasi isegi naisel siit kuskilt läbi, et ta surma ei saanud. Aga siis, ja poega ta kasvatab, poeg oli minu vanune. Mis nimeline see oli? Rudolf Roosipuu. Rudolf Roosipuu. Sa rääkisid, et ta oli ristikavaler. Ta võis olla. Mina seda ei tea, et ta oli see ristikavaler. Aga mina tean, et ta oli meie naabri külas või naabri talus seal. Ja Rudolf Roosipuu. Rosenstrauch. Jah, endise ühega. Kõneldakse ka, et üks oli siin Amblas elanud selle Vetikudiina kõrval. Võib-olla, aga tema elas meie seal kohe linnapist sinna Ragavere poole minna. Oli talu seal ja siis seal oli ta lõpune. Ühesõnda ta oli seos olnud ka Janeda mõisnikuga. Janeda mõisnikuga seos ka. Ma ei tea, aga siis on temaga seotud niisugused mahalaskmisi. Ikka siit ja sealt oli keegi jälle maha lasknud, alati jälle Juuse Roosipuu Ruts jälle tegi seal. Aga siis poega ta kasvatas niimoodi, et ta ei lasknud kodust ära poega. Poja pani ketiga, raudketiga ja vaiaga maa sisse ja poiss ei saanud kodust ära tulla meiega mängima. Meil oleks, poiss tahtis minu naema. Minu kästi mängima tulla. Sellest Truumani nendest kolmest pojast jälle. Metsik mees, jõhker. Kolmest pojast üks oli Otto. Aga ta võis olla ka selle kava ja siis sõjas teevadki niisugused mehed, niisugused vägitegusid. Ja Ottomari kohta on selline huvitav lugu, et Ottomar läks ka esindama oma nime ja vallasekretär küsis, et mis nime sa siis tahad. Ma ei tea, et ümberringi on jälle niisugused väljad, põllud väljad ja siin paepealsed ja
panemegi siis Paeveli ja sai nimeks Paeveli ja Paevälja jälle tütar Juta abiellus Aravete kuulsa selle Alar Ainumäega. On praegust elus, elab Käravetel. Sealtkaudu saime siis teada selle loo ja see Ottomar läks oma sõbraga Sinimägede lahingusse ja see sõber jäi ellu, aga tema sai seal surma, nii et 1944 surnud see Ottomar Kaheteev kirjutatud, kes oli siis ka sellest truubanitest. Minul jäi enne mainimata üks asi, mida ma ikkagi tahan nagu väga ajada. Me oleme võtnud pärandihoidjaga korda teha ja ma olen saanud 2 erinevalt inimeselt jumala selge jutuga kinnituse, et kui Dellingshausenite peateed Sipelgal pöörata, siis selle peade lõpus, kus see kuulus Sipelga pesamise õpetajale ei lubanud teenistust pidada vasakule, siis seal vasakul keskel teel siis praeguse kalmistu püha pidamise kohani on vasakul Oxford, suur kivi, mis on osa sellest maha kukkunud, seal on peal ainult üks sõna Oxford. Ja selle kohta ütlesid 2 inimesed eri ajal, et see on meresõidukapten. Ja proua Endjärve ehk viimase kalmistusvahi lapse, see poiss, kes Aravete koolisse on käinud, nüüd on juba natuke vanem, ütles, et kui Aravete koolipoisid, et kõik teadsid, et see on meresõidukapteni haud ja seal olid ka ketid, märgid on, et nurkadest jooksid ketid ja olevat veel päris suured ristid olnud. Nii et ma tahan täpsustada selle poisiga, et kui pikad ristid ja kuidas, et poisid olid pandud mingi asjaga omale kaela käinud Aravete koolis ringi. Et mis ma tahan öelda, me tahame sellega meresõidukapteni haua korda teha, valada sinna korralikult, seal on uuristatud väga omapäraselt, ma pole kuskil näinud selliseid piirikive, mis on seguga nagu vormidega seest tühjad valatud ja kõik need ketid ja asjad ka sinna ennistada ja see Oxfordi kivi vundamendile püsti panna, tõsta teine osa teise peale. Aga meil ei ole mingit aimu, mis nimeline see kalmis. Need tulevad mulle küll tuttavad ette, et ma oleks nagu seal Sipelga näinud seda. Jah, et on selline laiem kivi ja teine püstiselt kivi seal peal. Ja alla on kirjutatud ette, ainult üks sõna on nähtav. Ei ole märki, et seal oleks, aga seal on märgid sellest, et see on seal, selle platsi peal on olnud mingisugused metallristid, aga need on muidugi ära võetud. Et seda on ainult kivi on näha. Et kui keegi teab midagi Sipelgal maetud meresõidukaptenist, Oxford on ainuke side nimeliselt. Et mis ajast see kalmistumaht on, või mitte kalmistumaht, vaid meresõidukapten. Ma ise mõtlen, et võib-olla saab temaatiliselt kaptenite mingitest registritest kuidagi uurida. Et ma ei ole jõudnud sellega tegeleda, aga kui keegi midagi vihjet teab, siis oleme tänulikud, kui saaks teada. Kas Oxford oli ka F-iga võistud kirjutada? X. Oxford. Oxford. Aga kas see oli laevanimi või perenimi? Ei tea. See võis ka laevanimi olla Oxford. Ma hakkan praegu mõtlema, et selle ja see võib olla ka hoopis laevanimi. Tasub kuskilt muuseumist, meremuuseumist uurida, kas laevasõidukaptenite võib-olla hakkab argnema midagi. Kas on kaptenite nimekirjad kuskil olemas? Ei tea. Selline. Kas te lubate ära minna juba?